sir. Gagang. Freedom. What up, mate? Andiyan ka na pala. Kanina ka ba? Dating ko na 10 minutes. Idol. Kamusta kayo? Idol. Hindi ko alam kung nakaabot sa inyo, tol. Ano pangalan mo? Jared. Jared muna. Thank you, Jared. Ikaw, tol. Rio, Panipela. Gusto nito sa inyo. Salamat ya. Ano, ano? Tara, magpapalit tayo yung grip. Grip, palitan natin yung grip. Wonder pa. Hindi ko pahingi talaga sa'yo. Musit! Wow! Ito may likod nito, tol. Sumasarap naman para ano. Sa harap. Ay, hindi kita dyan. Dito na sa gilid. Sa likod. Sa likod pinaka-the-best dyan, idol. Salamat Ah! Thank you, thank you. Nice! FT. Yeah, thank you. Purong natural ano. Let's go! One more. Yay! Eh, solid ng group na to, guys. Wow! Panis. Solid grip! Panis ka, boy. Let's go, guys! OG cute! Polo vibes oh! Wow! Bang! Panis! Nice! Napaka-sexy naman ng tricks na yun, mate! Ayaw, mate! Tangay na! Semana Santa! Tangina mo! Thank you, mate! Oh, pang-lipitain yan. Lipitin nyo. Sige po. Yes, sige. Nakakuha na ako ng energy sa mga followers natin. Let's go! Bang! Bang! Solid!
Babalik pa! Babalik pa! Oh! Sayang nun! Commercial! Talagang sinalubong! Ha? Galing, galing! Sayang, pre! Ganda! Ano ba mo idol ko? Sai. Sai. Thank you, thank you. Idol ko! Ito, sakto, last one. Bagong design natin. Wow, shoutout kay OG Cute. Thank you, tol. Lakas!